Halo, abang-abang, mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Oh iya, nanti malam Toing sama kau kesini mau belanja makanan buat besok. Lu temenin dia ya, Bel. Ntar duitnya gue TF ke lu. Loh, kok Bella? Kenapa nggak abang aja yang nemenin? Abang mau ke rumah teman abang. Pokoknya lu temenin ya. Iya. Yaudah, abang berangkat ke rumah teman dulu ya. Aduh, mimpi apa gue semalam? Masa disuruh nemenin korekan kuping sama jepitan kuku? Nasib, nasib. Halo, lu di mana? Di warung Mang Supri. Ya udah, gue ke situ dah. Lama amat ya Toil nyampe di haltenya. Keburu ngantuk gue ini. Bok, ayo dah. Ayo udah kemana, Ing? Ke rumah Bos Kobra. Tadi kita disuruh ke rumahnya belanja makanan buat besok liburan, Ok. Kali aja bilang ngikut, Ok. Bela-bela apa yang menyakitkan? Bela sungkawa. Salah. Bela-bela bambu. Itu mah baling-baling bambu meded. Emang bela apa, Ok? Yang menyakitkan? Belajar mengikhlaskan, Ing. Wah. Buset ya. Tapi ada lagi, Ok. Bela-bela apa yang setia? Bela mati-matian ya? Salah loh. Bela apa ndah? Belaku mati, kau juga mati. Bela tak ada cinta, sehidup semati. Kayak lagunya Noah. Bisa Noah. Kagak anak band gada loh. Udah ya, kita berangkat. Dia, gue lagi nungguin Toil, Ing. Dia mau balik ke sini. Udah lu aja gida. Kagak enak gue, Ok. Masa ntar gue belanja berduaan sama Bella? Ntar gue dikira pembantunya lagi sama orang-orang. Paling dikira peliharaannya lu, Ing. Wah. Udah yuk. Gak bisa gue, Ing. Gue lagi nungguin Toil. Kesian dia, gak ada yang jemput ntar. Ya udah kalau gitu gue aja dah. Doain ya, Ok, biar gue kagak diajak ke hotel sama Bella. Paling lu yang ngajak ke Oyo. Wah. Ya udah sono, keburu malam. Ya udah gue berangkat dah. Halo, iya Il. Lu udah di halte. Ya udah gue jemput sekarang. Ting nong, permisi. Ting nong, permisi. Bel, bel. Bel-bel aja. Emang gue gembel? Maaf Bel. Bella, Bos Kobranya mana? Abang gue nggak ada. Lah, katanya mau belanja makanan. Gimana sih? Terus jadi nggak nih belanja makanan? Jadi sama gue ayo. Sesuai apa yang gue harapin. Sama Bella. Ya udah berangkat. Bang Kauknya mana? Katanya berdua. Kalau berdua, ntar yang ketiganya setan. Kalau sendiri kan kita jadi berdua. Apaan sih? Jadul banget gombalannya. Kauk nggak bisa ngikut, lagi ada urusan. Jadi terpaksa gue sendiri. Jangan macem-macem ya. Awas kalau macem-macem. Gue macem-macemin balik loh. Mau dong dimacem-macemin balik. Udah pokoknya aman. Yaudah yuk. Ya, malu ini gue kalau dilihat orang. Mentang-mentang belum muhrim sampai segininya ya. Susah deh kalau bukan cowok ganteng mah. Kalau gue ganteng mah udah nempel aja dia pasti. Maaf ya Bos Kauk, jadi ngerepotin pakai jemput segala. Kalem aja Il. Iya Il, besok gue mau ke puncak sekalian naik gunung. Lu mau ngikut kagak? Ya, saya mau istirahat dulu Bos. Udah bukan zaman saya lagi naik-naik gunung. Emang lu pernah naik gunung? Yailah, gunung mana juga udah saya daki. Pantes badan lu daki mulu Il. Wah. Itu mah bawaan lahir. Tapi hati-hati Bos kalau naik gunung. Jangan kencing sembarangan, jangan berak sembarangan, jangan buang sampah sembarangan, jangan ngomong sembarangan. Masih banyak dah yang harus dijaga. Emang begitu Il? Iyalah, jangan ngaku anak gunung kalau buang sampah masih sembarangan. Gue sih pengennya naik gunung kembar, Il. Wah, Makanya nikah bos, biar punya gunung kembar kayak gua nih. Udah nih, gua punya jimat. Pegang aja bos, gua jaga-jaga. Jimat apa nih? Ini namanya jimat tolak bala bos. Udah pegang aja, ntar balikin lagi ke gua. Makasih ya, Il. Yaudah, ayo kita balik. Ayo dah. Jadi berapa mbak semuanya? Jadi 1.500.000 mbak. Oh iya, mbak jangan mau diporotin sama cowok kayak gitu. Udah muka pas-pasan, masih minta bayarin. Cowok mau kondo itu namanya mbak. Modal kondom doang. Yailah, kasih remesan mulut ah. Gue dikata modal kondom doang. Kalau laki, lu gue remos mulut ah. Dia bukan cowok saya mbak, dia temen abang saya. Alhamdulillah, bagus deh kalau begitu. Sesama wanita, saya cuma pengen ngingetin aja. Gak ada maksud buat jelek-jelekin temennya. Mbak jaga diri ya. Dikira gue gigit kali, pakai jaga diri. Ya, kesel banget gue ya. Saya doain semoga mbak dijauhkan dari cowok mokondo. Awas gue tandain lu muka lu. Kalau gue udah kaya, gue uruk rumah lu pakai duit. Ya udah, makasih ya mbak. Iya, sama-sama mbak. Ayo bang pulang. Ntar lu Bel. Mbak, mulut lu dijual kagak? Kalau dijual, gue bayarin sini. Maaf, saya nggak denger bang. Udah, ayo balik. Ayo dah. Pak, Mang Godan udah jalan. Udah dari subuh dia jalan sama Tolai. Buset dah, girok amat si aki-aki. Emang lo mau ngikut juga, Meng, ke hutan belantara? Lah, siapa yang mau ke hutan belantara, Pok? Kita mau pada liburan ke puncak, Pok. Mau healing. Ono mobilnya udah nunggu di depan gang. Ya ampun, keceplosan saya. Iya, Pok. Saya mau ke hutan belantara. Ya udah ya, Pok. Oh, jadi mau pada liburan ke puncak? Berani-beraninya Godan goro sama gua. Awas lo, Dan. Gua amplas pala lu ya. Godan.